Истямо кувать арсинь мезе ёвтамс, ледстям вейке он, конань мон неекшния, паряк умок, паряк аволь умок, но сон ледстявсь тень мезень коряс. Весе тувталтнэ ульнесть кортазь, и монь ульнесь те онсонть. Монь онось ульнесь истямо, мон весть сыргозинь мазый эрзянь моросто. Сыргозинь, варштынь телевизорс, тосо морыть эрзянь моро. Каналонть вейкенть, пурдан омбоценть, колмоценть, эрьва каналсонть кортыть эрзякс. Арсян, те истямо тамаша лиссь телевизоронть марто. Ну, тей-тов ютась, нись мери, азё магазин ёнов, мезе бути тосо рамамс эряви. Сыргинь, а монь аволь васоло эйстэм эйдень кужо ашти. Эйдень кужось пешксе эйкакш чийнить. Эрзянь эйкакшт весе эрзякс чоледить. Тонавтыцясь тердейсым. Сак теть, Петр Владимирович, мон сынь тов Мартон весе эрзякс кортыть, мон кода качак пьян мезе теевсь. Ну, мерян, мон капшан, вана на мельспаро ки соды кодамо, эйкакш, ки соды зяро. Ютынь седе тов, а минек седе тов моли школа, кавто этаж школа. Таго товдак тердимизь. Эйкакштне ки соды зяро, и весе кортыть эрзякс. Мон а содан мезе лиссь. Мон велявтынь кудов, нинтень мерян истя, истя, а монсь мерявкшнось эремс молемс ошов. Мон анокстынь колмо сёрмат прокуратурав, Министерство культуры, главантень, паряк, а помняса колмо сёрмат, Эрьмезень коряс анокстынь. Ну, чарькуди рузокс сёрмадынь. Молинь прокуратурав ардынь, прокуратурасо а примить сёрмам. Сёрмадозь тонь меря видестэ, эряви эрзякс сёрмадомс. То молинь, таго мерить а видестэ, эряви эрзякс сёрмадомс. Везде мон а чарькудян мезе теевсь. И сыргузинь те лангсо. Монь тосо седе ламо улить ёвтнемат, те лангсо сыргузинь. И арсян тень коряс. Весе, мезе теи Эрзянь масторось, Эрзянь мастор газетась, весе минек терди тов, косо весе раськетнень ули эсест масторост, эсест прявтост, конатне теить эсест раськень тевть, минек теемс эряви эсенек эрзянтень. Тов терди минек Эрзянь масторось, тосо минек неженек, и секскак Минек Эрьмезь вейсэ дявксонть пельде, музеень Йовлань Олонь лемсэ этнокудонть пельде, мон анокстынь вана истямо, минь анокстынек вана истямо апокшкинька казне, и паро мельсэ мон казеца неть вечкевикс ломантненень. И содан, что бути минь весе карматано кирдеме те газетанть, монь еще тосо и ульнесть онсонть и газетатнень коряс, конатне минек улить, и телевидениянь коряс, конатне минек улить, и сынь арасть. Весе те онсонть сынь ульнесть, секскак мерян велявтодо одов весе эрзянь масторов, саеде пример те минек вечкевикс газетанть пельде, и сестэ минь паряк Эрик Бикинин видестэ корты, паряк аламос, ведьгемень, кодгемень, сядо иеть паряк ванстултанок. Мон покш марто тынк икеле молите, шумбрачи. Весе.